E kantidat total di biahero ku den e promé kuartal di 2015 a hasi uso di aeropuerto di Kòrsou a oumentá ku 6% kompará ku mesun periodo di 2014. Pa hasié mas spesífiko, CAB ta informá ku e kantidat di biahero ku a yega Kòrsou a oumentá ku 8%. E kantidat di biahero ku a sali pa destinashonnan internashonal a oumentá ku 13%. Buelonan doméstiko, pues esnan pa islanan di Karibe Hulandes, a baha ku 5% kompará ku 2014. Biaheronan transfer, kual ta biaheronan ku no tin Kòrsou komo nan destinashon final i ku ta kambia di avion akinan, a baha ku 11% kompará ku 2014. Tantu pa Europa komo pa Merka a registrá un oumento di tráfiko di biahero igual di 7% den promé kuartal di 2015 kompará ku mesun periodo di 2014. KLM a ekspandé su merkado ku adishon di dos vuelo èkstra pa siman ku avion tipo Airbus 330, banda di servisio diario ku avion tipo Boeing 747. Ku e servisio adishonal, KLM ta enfoká riba e merkado aleman ku resultadonan positivo. E kompania Arke a amplia su kapasidat pa medio di su avion tipo Boeing 787 Dreamliner. Tambe el a pone vuelo èkstra durante periodo di invierno. Na Norteamérika, Air Canada a lansa su servisio semanal for di Montreal durante e periodo di invierno, kual a resultá sumamente eksitoso. Banda di vuelonan aki, e servisio di JetBlue ku vuelonan dos bia pa siman non-stop for di New York pa Kòrsou a surpasá e ekspektativanan. E merkado di tránsito for di Miami a sigui baha dor di e situashon ekonómiko i polítiko na Venezuela. Generalmente, e merkado di Latinoamérika a demostrá un oumento sólido di 11% durante e promé kuartal di 2015 kompará ku e promé kuartal di 2014. No opstante e echo ku e merkado di biaheronan transfer a sigui baha, e kantidat di biaheronan for di Venezuela, ku ta keda drumi na Kòrsou, a subi ku 10% kompará ku e promé kuartal di 2014. Di Colombia a registrá un oumento di 16% di biaheronan ku ta keda Kòrsou durante e promé kuartal di 2015. Tantu Insel Air komo Avianca a trese mas biahero for di Bogotá i Medellín, mientras ku Insel Air a añadí su servisio for di Barranquilla. Pa Telenotisia Informá, Franklin Nasset.